Satan raldohnak sunzom in kan nun in hruai vivo tu kan Pathian min kan um seh. Amen. Tuzaan i Pathian thu caah kan chimrel dingmi Cathiang siarnak kan ngei ding. Psalm number 121 siarnak pakhat ihsin pahnih tiang ka siar ding. Tlanglam khi ka cuan i keimah i bawmtu ding cu khuiso a ra thlen ding tiin sihmanhsehlaw keimah i runtu ding cu lei le van sersiamtu Pathian hnen ihsin a si. Sihmanhsehlaw keimah i runtu ding cu lei le van sersiamtu Pathian hnen in a si. Cathiang in kan siarmi Pathian kan zate ra thang ka sim hram seh. Tuzaan Pathian tu ca ton pawl ka duhmi cu miluat kan si hnu i kan par i a thleng theimi harsatnak le a phi sin dan. Miluat kan si hnu khan ah hin kan par harsatnak a thleng thei i cui miluat kan si hnu kan par harsatnak a thleng theimi a thleng ṭheumi cu zian ti kan phi sin ding timi harsatnak le phi sin dan timi hmangin awlawng kan tum ding Pathian mai kun thla kan cam ve. Tuzaan in thlengter i tuzaan tiang in hruaitu Pathian na min sunglawi seh. Nidang le zan dai phuangsawi caang vai ṭheutu Thlarau Thianghlim sunzom i tuzaan kan lei na cang vai sal in na fale pawl in kan hna a si. Kan thlir a si. Na sunlawinak le na thutak in theihter i na lungtiremtertu fale kan si theinak dingah kan nun kan ca lo ta lo hlan in nundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam biak kan Pathian. Amen. Miluat kan si hnu kha hin kan par ah harsatnak a thleng thei. Cu harsatnak cu siang tin kan phisin ding. Mizan ah ka rak rel ka rak sim zo i kan nunnak hi Jesuh Khrih ah um zo hmanh sehla kan nunnak hi van ah thu in um zo hmanh sehla kan nunnak hi harsatnak tong nawn lo ding rundammi kan si lo. Krista ah Krista rual in Pathian hnenah kan nunnak hi thuruk in um tawh mah sela Manganna le hrawmna le buaina hi kan cung a thleng tawh lo tur a chhandam kan ni lo a, cutiang thil pawi a ti buai thei lo tur a nun nei zawk kan ni tiin nizan ah kan sawi tawh. Curuangah tuizan khal ah miluat kan si hnu ah hin kan par ah harsatnak a thleng thei lai i mangbang beidonghnak a thleng thei lai i ziangtin kan phisin ding, ziangtin kan thungrul ding timi a si. Israel pawl nunnak in tuzaan ah sermon kan nei ding. Israel pawl cu Egypt sal ah an tang i Egypt sal ah Aigupta sal ah an tang i Pharaoh in a hmuhsuam i a zuam ta i nasa tak in harnak an par a thlenter i a phunphun in a hrem i a vuai i na phunphun le na khungkhai tak tak a ṭuanter i asinain Bawipa Pathian in Moses hnenah Moses hung fe awla Pharaoh hnenah Suah vung ti law ka mi Israel pawl in tuarnak le aihramnak le ṭahnak hi ka hna sungah a thleng i ka hna sungah a khawng in a khawng zo i cu ruangah vung fial ah Israel mi pawl suak dingah vung di law tiah a ti. Asinain Moses cu Pathian thupek vekin a tawpnak ah cun a vung fei i voi siang maw zat Faro a tong nain Faro in suah siang cuang lo. A thla zalen duh cuang lo. Asinain Pathian thil ti theihnak le Pathian huham caannak in a tawp a tawp ahcun Israel mi pawl cu Egypt ram ihsin an suak. Aigupta ram ihsin lungawi takin an suak. Exodus bung 14 cang le cang kua. Exodus bung 14 cang le cang kua na Israel pawl cu lungawi takin Egypt sal ihsin an suak i Faro in tun ahcun Israel mi pawl cu ka hnen ihsin, ka paw ihsin, ka san ihsin an suak zo ruangah duhtawk in va thlang aw hai sehla Pathian in a raithawinak tla va hlan aw hai sehla asilole an Pathian rong tla va bawl hai seh, zalen takin va um hai seh ti hi zalen takin thlah lan a tum lo. A san ihsi an suah hnu ah hin siangtin a ka ti ke hin cun a cang thei zik lo tiah siatsuah tumin that tumin an tu in a dawi sal ti kan thei. Culawng silo Israel pawl cu Egypt sal ihsin an va suak i rei lo te an va fehnak ah beidonghnak mangbangnak tipi sen an va tong. Kha ngai aw, Israel pawl cu Aigupta ram ihsin an suak i Aigupta sal ihsin mi luat an si, an lung a awi tuk, an hna a ngam tuk, inn duh takin an chuak an i si. Ah, a ti Exodus bung 14 cang cang kuan ah khan. Aigupta ram ihsin an suak i an va feh rei lo tiah mangannak beidonghnak tipi sen an va tong i. Cu i timi sen cu minung i ziang ti man in leukai rual a si lo i minung i tan theng ding rual a si lo. An mang a bang an pe dawk nasa i cu lawng si lo tunglam an hei zo sa i Faro le ralkap pawl in tunglam in fei le lam thawn an daw i thinpit mang bang vansang an um. Hmailam an zoh tikah an vei a dong i an mang a bang i an van a sang i dunglam an zoh tikah ṭihphannak in an khat lala. Cucu siang tikah so cu vek an ton. Egypt san si an luat thlu hnu khan ah cu vek an tong lai thotho a si. Cu ti vekin Satan san sin kan luat i tuisun i piangtharnak an um ding. Voin ah Satan a bawi in mi zalen Satan sal i si mi piangthar mi zalen kan si ding nain a rei hlan ah thaizing ah maw thaisun ah maw mangbangnak beidonghnak timi sen hin kan hmai in kham te si ding in hlah. Satan nih a um men lam lo. Kan piangthar lai ahcun Satan in tibuai in tum lo. Kan piangthar ma in Satan a tu mah tibuai min tum ngai lo. A chan cu ama ta kan nisa ah ama ta nisa re ti buai tum lo a duh tawk in min control zawk ani. Asinain a sal i si kan luat kan suah hnu cun kan nen a thiang thlarau a um i kan nen i thiang thlarau a um ve te Efesa bung ka cang lei thumnak ah in chan dam a thutak chan chin ta cu in ngaithlak ah in hrial le in rin ve le thlarau thiang in tiam in Pathian nih a chingchiah ceu min ti. Kan lakah thiang thlarau a um ve te Satan in thiang thlarau a um si suak ke a ti lam lam lo. Satan cun kan nunnak in ṭan a khuar deuh deuh i cutikah kan sung i Thiang Thlarau a um ve te Satan in tibuai in tung deuh deuh. Mi piangthar lo Satan in tibuai tung lo. Mi piangthar lo Satan in thlem a tung lo. Mi piangthar lo Satan in tukforh a tung lo. A ngai ta an si cia. Cuah kan piangthar ve te sawn hi kan ralrin hi a ṭul ngaingai si. Peter kuat khat bung nga ca riannak ah in ringring in um rawh u, ralring tein um u, ziangahtile nan ralpa Satan cu kiosa rilrawng bangin a deh thei dingmi hawl in nan lakin a vak rero a si a ti. Kan pianthar nain tlu lo ding ralrin a ṭul lo i kan pianthar nain Satan in tukforhnak le thlemnak dang si ralrin a ṭul lo. Ziang ruangah so tukforhnak le thlemnak kan si lo. Kan pianthar ve te sawn hin Satan in tukforhnak le thlem dingah kan nun aa ralring hnga a si. Cu ruangah cu tukforhnak in tlu si lo dingah kan ralring hnga a ṭul ve tinak a si cu. Mak tak ko si. Egypt ram ihsin lungawi takin an suak i kan zalen ta, mi zalen kan ti ta tiin lawm takin in duh takin an chuak ah ni rei lo te ah mang an na tuipui sen an va hmu a mihring chakna in a hleu kai rual lo minung cahnak in hleu kai thei ding si lo minung cahnak i tan thei ding si lo tipi sen an va tong au ko kan piangthar tu kala in beidong nguai ngau na thinpin nguai ngau na thinharnak kan hmai ah um thei tho tho si kha kha si ralrin a thupi mi cu culawng si lo tunglam ah dotaltu soiseltu huatu a phunphun an thei ho kho hi vek lang si ralrin a ṭul ngai Israel pawl cun hmailam an zoh i thinpin dan in khat i tunglam an zoh i ṭihpha dan in khat piangthar bu khan ah hin hmailam thaisu thang ah khuaruat i thinpin beidong um te kiangkap zong in dotaltu soiseltu than khat thei ho kho Evangelist ka um hlan ah rawngbawl i ding i ke ka kar hlan ah i dodal tu i ka thei lo rengreng zong man i hua tu ciam ah an um lo. Evangelist i ka suah ve ten rawngbawl i pum ka pek awk ve ten Satan in mangbang nak beidongnak tipi set a hmai ah kham i ka rel lo kum khat chungah Sizung rori ka fapa kum li a lut i sikhan piah thawn ahcun rel cawk lo si. Nasa tak khin beidong an i kham nga hmai lam ah hin kan dawr len phal cumi kum ah tho tho in kan vok sum rung natnak nei lo na thi ka bei a dong tak tak i hmailam ka thlir i ka bei a dong tak tak si ko. Ramdang in dollar fang kan man kuat tu le ka nei lo, sponsor pakhat kha ka nei lo. Ka chim duhmi cu rawngbawl in ka suah ve te hin hmailam ah hin ka zoh i beidonghnak, natnak, damlonak, sumpai-nak, samnak neihmi cemralnak ka nunnak a khat i kiangkap ka zoh i dodaltu, soiseltu, buaipitu le tor in an um. Ka bei a dong taktak. Cumi kum ah cekan ah Sutama camping kan tuah i Salal Eng Lian thawn zarkhat a zar ina sa cheu te thawn cu lai ah hla pakhat ka rak ngan i Ka ve dong tuk i zingpi in thla ka cam i ka thlacam lai ah ka thinua a suak mi cu ka sermon ka rel ro mi ka thinlung a suak i Israel pawl kha ka hmai lam an zoi tipi sen kham i beidongnak in an khat in dunglam an zoi Faro ralkap pawl i fe le nam thawn an tawi ṭihphannak in an khat i an mang a bang i an bei a dong duah lo i asinain Moses cun van lam a zoh i nehnak a co sal tiang ka nun a rung phuah suak sal i cun si Voi tampi hmailam in Jordan tipi lian in i kham ṭheo i voi tampi dunglam in feithawl in dawi timi hla kha cumi cumi ka phuahmi si. Thinpin mangbang vansang beidonghnak hin kan nun hi i cim bua i hmanseh Bawipa teinak thar i pe si tiah ka thlacam sing ka phuahmi si. Thin hi a piti mang a bang tak cu pianthar nu men ma rong bawl tu kala si ho ko. Kan pianthar pek i Satan i cang vai cu a nep lai rong bawl ding i thungai kha pum pe bawk cun a ca vai deuh deuh si. Cu ruangah beidongnak tipi sen thawn dunglam ah dodal tu le soisel tu phunphun a suak theu ko. Mak ngaingai a mak ti lo cu rel ding a um lo. Rongbun bawl takte pumbun pek awk taktak hi cun asilo run dam le piangthar vun co taktak hi cun hnaihnok tu le tibuai tu tlai ramdang mi le miphun dang an rak si lo sungkhat niangkap khuapi unau kokhat pi ve tlai an rak si duh hau ko mak tuk. Curuah ralrin a ṭul. Israel pawl hmailam an zoh i an bei a dong i dunglam an zoh i thinphannak in an khat a si kha. Ziang si maw na ton ning tu hi tu ṭum ah rundamnak na co a si men thei. Tu ṭum ah Pathian thutak na nun a lo ṭhang puak san la si men thei. Ka cu ni ni khat ah maw thinpinnak hnaṭuannak i dawinak maw tla na tong men ding. Sipuai chiahnak na tong men ding, na sungpai hna thunak na tong men ding, natnak beidongnak sizung thlen thlen ṭul ngei ngei tla na tong men ding. Cu nek caan khan na beidong hlah. Moses bang van lam zoh lo ni mei aw. Bawipa in sang dingin a ready lo si. A min sunglawi seh. Israel pawl kha Egypt ram in sual ah Pharaoh in that ding a dawi sal ma dawi sal e kan pian thar in Satan a to men lam lam lo sia sual in kan nun in dawi si. Cucu Peter a thei fiang tu ralring ten um ah nan dalpa Satan cu Kiosa rilrawng bangin a deh thei dingmi hawl in nan kiang a vak rero ti. Sakei bang le rilṭa bangin a seh thei tur zong in bul ah in vel ah phi ruai ṭhin a ni a ti. Curuah ralring te um ding a pi ṭhan in fawh si. Ngai kun sim bet ke. Israel pawl that i tibuai siatsuahtu dingah Moab miphun an ra maw? Ralo, Amalek miphun an ra maw? Israel pawl Egypt ram i si, Aigupta ram i si an suah ve te Israel pawl that ding le tibuai ding le hnainoktu ding i dawitu pawl kha ramdang mi an si maw? Si lo, Moab miphun an si lo, Ammon an si lo, Amalek ral an si lo, Philistine an si lo, kumkhua an mai umpi mi Aigupta mi thotho in hnainok ding an tibuai thotho a si kha. Curuah kan pianthar ve te Thlusia dingah kan nun in nai tu ding kan nun in tibuaitu dingah Delhi um na si le Aizawl sin Satan mi a thlah lo ding Calcutta sin mi a thlah lo ding na kiang nai um pawl kha nangmah lo sia chuahtu ding Satan hman ding mi cu si. Cu ruah na kiang nai man ralring hna lo tinak si. Satan a fim tu in siat chuahtu ding le kan nun in nai tu dingah midang a hmang lo na nupi na pasal na nu na pa thla a hmang ngei ngei ding. Satan i fim ngaingai ko. Nu le pa tam tak hi ai siapa ka fanu ka fapa pian thar the dah an ti mitthli thaw thlacam an ṭin pian te hluak hlon. Khike ṭin pian mi an pian thar an rak duh tak tak a si lo ho ko. Tampi ka tong. An vun piang thar i an lung a awi. Pathian thutak i an um i Pathian thutak i ke an vun kar tum tak tak i Pathian thutak an vun buaipi tak tak cu nu le pa nan rem lo la la. A tawng zo hi zat na ngai zo na ṭuan a ṭuan tuk. Na Pathian tu ka si ruat na zet tu ka tla ti la nu le pa tampi nu le pa tampi fa le pian thar tu an tin pe an duh tak tak si lam lam lo an sin lo le thulun tu men ah si Pathian thu tai um ding tak tak nu le pa kan siang lo si lo maw cu ruah fa te ti thlu seter tu hi nu le pa si cheu pasal thlu seter tu kan nupi nupi thlu seter tu kan pasal hi si on ring Cu thei ngau ka lo ca duh ngai kan kiangkap ummi pawl Satan a hmang nge nge si. A rualpi kha le Satan a hmang si. So a rualpi a thupi tuk. Efesi sungah ziang a ti rualpi sual in ziaza ṭha a siat suak. Rualpi ṭhalo in ziaza ṭha a siatsuah. Rualpi paw rimrim ra rian ṭuan tu. Nan pianthar ve te, kan pianthar ve te, kan pianthar lan lan rual balun kan hua hru ding kan mit kem hru ding tinak a si lo. Pawl hri lo ve ṭha. Na piangthar ve te na rual balun piangthar lo kha kai hruai tum lo me hlah. Nang cu na piangthar ah ni kan lo rei lai na junior tu. Na rualpi cu sual lam ah rak si liar tuk zo, nang in na hruai thei si lo, amah sual le lo hruai tu sak te fa um tuk. Cu ruang na rualpi ka kha malte cu hrial hri mei aw na pian thar hnu ahcun. Thlarau na mi kawl dah na uai sin hnu ah na senior nu lo a rualpi nu ka hruai na tum ding. Na sawm ding na kau ding. Cu lo i pian thar nu ka na rualpi hlun thlah siang lo ka chia rualpi a thupi tuk rualpi a thupi tuk. Cu ruangah Dr. Cherry Damlai Period Principal Chelin ah a rak tongmi leitlun ropi minung 245 cauk ngannak ah khan a tong a man ngan he he. Tell me your friends, then I will tell you who you are, tiah a ti. Zahan na rualpi si maw la, zohan na si ka lo sim te ding a ti. Rualpi cu tu na ngai poi maw? Tuisun ah ziamen ka piak thar ti Pathian thu tak ah tung kho la na rualpi pawl mi kha sutama a si ahcun na si dah ti cu a rei hlah rei thei hnga me si. Rualpi a thupi tuk Israel pawl siatsuahtu ding ah hin midang a si lo kumkhua an umpi mi an si. Cu ruang na piak thar te nu le pa kan ṭha ten ngai au. Tuiṭum ah na fanu na fapa piak thar sia thu siater tu an nangmah na si men thei ko. Ṭu ṭin. Cu vekin nu nupi piangthar khal thei o pasal le pawl na nupi thu siter tu dia nangmah na si thei to si. Fa le pawl kohhran lam i pumpek awk a siang lo, Pathian na ṭuan i pumpek awk a siang lo. An tluk se an nun a rau deuh deuh lo ciang so. Khaw for vak vak aw, thei to in na tlan na fial vak vak aw, man tuk kai tluk se na awng si. Bible sia tia Satan cu siangpahrang ti caan ṭha pe aw hlah ti kan man tuk kai tluk siatnak hman a si. Man tuk a ṭha lo. Cu ruang kohhran tlatlang tin te na fanu na fapa thlah ding maw? An pai lo lai fial la maw? Man um awl tu tluk siatnak si kan man tuk cun siku sin a tam tuk khua kan ruah tam tuk cun kan taksa na tak tuah kan duh men si lo maw? Man tuk le thinlung in khua ruat tam i taksa a buai le thinlung in khua ruat man si. Man tuk i tluk siatnak si. Le sim ning a tam tuk kan sim cawk si lo kha. Mi piangthar Satan san si pi luat kan si hnu khal i kan nun i a thleng themi harsatnak cu ziang a si? Thinpit, mangbang, beidon, vansannak, timur ngami beidongnak, sizung thlen ṭul ngei ngei damnak, sipuai chiahnak, na ṭuannak bu in dawi suahnak, na ṭuan ding kha nei nawn lo tiangin Satan nih a lo ṭhuai ding kho. Cu khalah na mang bawng hna. Cu sabai kiang ka min a khai piang thar ka a khai thang te kha thang te piang thar ta kha eng ta ngam ka aw ina e me ti vek se te nak tong tla men ding. Siang vek a thleng na si le Israel pawl bangin na kiang kam na zau le na buai deuh deuh ding van lam hoi thla cham lo lio ne nak na cham lo ding. A phi sin nak ṭhen cu van lam zau si. Harsatna le manganna le beidonnak hi kan cungah a thleng ngeingei tur a ni kan pianthar hnu pawn. A chan lenna tur atan a ṭha ber cu vanlam in a ṭawngṭai le hi ni. Israel ten hmalam an in a manganna tuipui sen in a dang ah beidonnak nen, hnunglam in a hlauhthawnna nen, hmalam an in mang an beidong a ti ngai dan ṭhalo a hnunglam in hlauhthawnnak an khat a Mahse Moses cunglam in a hne in a cang le ni kha harsatnak a thlengmi phisinnak i a san lennak i ṭhen cu vanlam zoh i si. Pathian sunglawi seh. Ka vanlam ka zoh cingcing me la aw Lalpa ka ti tam rih aw. Na kiangkam na zoh tam na buai tam ding na fara le tlaksam zakal na rualpi ne na suk ka ti kon ka hoi kan lo bawm nan lo bawm chong lo ding a tawm na nan vui vai ding Hrannak le beidongnak suahpi ding vanlam sim tam deuh deuh mi aw. Sungkhat unau sim tam cu sim tam le mian ning hau ko. Vanlam cu sim tam le lung a awi deuh deuh. A min sunglawi seh. Kan sim pai lo men na sim vak vak na si. A pahnihnak kan par i a thleng ṭheumi harsatnak Israel pawl cu Cu ve mangbang beidonnak an ton tikah Moses Moses in vanlam a zoh i Pathian a ko i caang 15 ah khan Exodus bung 14 caang 15 ah Bawipa Pathian Moses Moses engatinge mi ko a engatinge mi ko a siang ruangah i ko Israel mi kha kal zel turin hrilh rawh. Nang pawl i tiang kha na kianghrol kha tipi par ah khan thli ro ti. Israel pawl kha fehter vivo le na kiang rual far thli ro ti. Mosia in van lam a zoh ve Pathian in nehnak in saka on sak hna si. Pathian sung lo she. Cuti tipi sen a cang i Israel pawl cu lungawi takin an fei tipi sen kha lam ral an va kan i tipi sen kha lam ral an va kan i cu tipi sen kha lam ral an va thlen tikah an lung a awi tuk lawmam i ziang tin an um. Miriam in khuangte a tum i nunau rual in an thlun i an lam ciammam ti kan hmu. Curuangah lam hi mipa hna nunau nan rak thei deuh cu si ve. An lam i khuang te hi an hler nasa. Cu a hlim lam reng mipa hna kan nunau kan tam deuh rengreng. Nunau i lungawi kha ol thinheng kha ol nan si. Lungawi tu khal i tor ṭha lo, thinheng tu khal i tor ṭha lo. Miriam in khuang te rak tum an rak lam nasa kana khan. Lam a tlak maw? Tlak tuk e! Timi sen an ka kha a mak tuk. Faro ralkap pawl Pathian a cahnak in a that thliu. Lungawi tu cu Pathian i cawimawi fak in lam rero i a tlak. Lam hi ṭha hau ko asinan sullam nei lo i lam no te um zia te siang lo. Ziang ka lam san ti ka thei lo pawng lam i lam ci a si lo. Sia James Champhai pastor ṭun ai tu a kan pastor hi. Nang nih Champhai ah cu kan vel ah bu lak tur tam tak a um in tia pung puk pung pu te in lam ra nak ti reng reng in nei si lo ma ti. Lam tur Pathian fak le cawimawi nan lam tur lam hi a ṭha. Pathian a lawm ah amah cu kan lam na chan hriat a ngai. Mizoram ah tam tak cu khuang a ri ve le kan lam ah la hla thu pawh ngai thla lo in khuang a tawk hnu ah pawh kan la bu ngam ngam. Enge ka lam chan ti pawh hre lo in tun tum mama kem lut cu a piang thar taktak a neng a lam nasa thei em mei ti ve le ve u an ne em mei I silipar hrui sawm capawn lan vek mah la. Chandamna thutak chanchin dah i hriat a i rin lo cun i piangthar cuang lo. Lam i kan soisel ani lo, kan dodan lam i a ṭha. Mahse tin tuk cu mah mi puai a thar taktak nih a zak lo i a lam na se men. Johan a bung riat cang 32 na chuan Thutak cu in hriang a thutak in a ti zale nang ceu a ti. Inn lam ah a ti zale nang ceu a ti teuh lo mei. Thutak hrian ah tangcian zalet na a um a si cu. Israel pawl cu tipi sen kap ah an lam i Pathian an cawimawi. Khuangte an tu nan lam reu lam a ṭha maw? Ṭha tuk asinain ngai aw. Khatawk hmun i an luatnak le an rundamnak kha rundamnak chikan a si. Rundamnak a phunphun um aw. Kumkhua thihnak ding si rundamnak. Cucu piangtharnak rundamnak a si. Asinain nitin sualnak le mangbang beidong thinharnak si khal in nitin rundam kan ṭul lai a si. Israel pawl kha tipi sen in Bawipa na rundam i Faro kut sin a rundam hnu ah Pathian an thangṭhat i an lan i an cawimawi ve lo i cu i an rundam lungawi sungah cun rundam lungawinak an ton lai ahcun ziangah an man lo an ruah lo ti si le a rei hlan ah kan hmai ah thinharnak dang in in hmuah a rei hlan ah kan hmai ah beidonnak dang kan tong thei lai khi a si ti ruahnak ca an thiam lo rengreng. Tuisun rundamnak an co i an lungawi Pathian an thangṭhat a ṭha tuk. Asinain thaisun tipsun mei beidonghnak an tong sal an ruat lo lala. Curuangah sin rul vekin fim un ti ṭheo. Siang a fim a ṭulmi tuisun a dang ke Pathian na sin thluachuah kan co i kan lung a awi zet nain tuisun na thluachuah comi kha permanent hrang ah si lo, kumkhua te si lo, tipsun ah thinharnak a lo buak thei sa lo maw? Cu ruah lei cu tu awk nak nak tlak lo ti kan thei ṭung ngaingai. Voina kan hlawhtlinna le kan malsawm don te permanent tan catuan ta ne lo. Nak tu kai maw tu kai maw mang an na in min la chang the reng ani. Cu van khawvel hi in ti the na le chapo na tla a om lo. Israel pawl tipi sin an lu oi Pathian thang an lam fut vo i thaisun tipsun i Mara ti kha hi an va thleng ni an ruat ban lo reng reng. Si lo maw? Tuisun i thluachuah kan comi le lennak le hlawhtlinnak kha hin thaisun ah Mara ti kha kan hmai ka hmu thei lai si. Thaisun ah sia ka cang ti hin nitin kan nun i hmang deuh Bawipa nin ser si cu. Tipi sin sin an va fei ni thumnak ah Exodus bung 15 cang 22 23nak. Tipi sen sin an va suak i ni thum an va fehnak ah Mara ti kha an va tong. Mara ti kha no ti dai in an a khat tuk i a in an in thei lo. Ngai ni ko Egypt sal sin ruai suaktu Pathian a si. Egypt sal ah le hreum tak in an um i Egypt sal ah le harsa tak in an um i beidong tak in an um i cu lawng si lo Egypt sal in an suak belbel i Egypt sal in an suak thlu nu khala hreumnak le mangannak in a tla sal in a kiam san taktak cuang lo ho kho. Asinain Egypt sal i sual lo cun Bawipa an kawh tin ten a ca pai ve thu a si. Pathian sunglawi seh. Satan sal i si kan luat i mi piangthar mi piangthar kan nih tawh hnu ah pawh mang an le beidon he min la kiam san cuang lo va mang an le beidon hei kan cungah la thleng thei tho ni. Sihmanhsehlaw Pathian i kan kawh tik ti cang mai a re ni thlang a si. Tidai an in a khat tu kan in thei lo. Mara ti kha mi si pianthar tu in a kha zet mi harnak i tuar thei lai ko. Na pianthar in ni thum ni na fanu duh tak na fapa duh tak kha a thi thei. Cucu kha tak si minung hrang si lo maw? Minung hrang tuar a har bik mi le a kha bik cu thihnak si. Na ringsan mi na pa dah lo thihsan thei. Na duhdaw mi na nupi na pasal dah lo thihsan thei. Cu ti vek kha tak cu Mara a si. Beidonghnak kha muai ngo, tuarnak tak kha muai ngo, na nun ah thleng thei. Cu lai ka Israel pawl an thin a heng la la. Hi na ti lai lo maw kan thi ding, tui in tur nei lo maw kan thi vek tawn. Egypt ram ah khan rak um seh a ṭhat sawn si. Hi na ti lai lo maw kan thi thlu nan ti. Israel pawl in Moses kha lungtam i den than an tum. Tipi sen an thlen lai ka la siang ti. Aigupta ram ah thlanmual a um lo mi heta thi tur in mi min hruai an ti a an ti lungtam i den than an tum a ti. Mara tikah cule tipi sen an lan tikah Moses an cawimawi la la Moses le Pathian an thangṭhat a ti. Asinain Mara tikah an va thleng la la i Moses par an phunchiar la la i lungtam i den than an tum la la. A kha tuk an in thei lo. Unau, kan pianter nuan minung in tuar thei lo ti khom i khanguai ngo i kan tong thei lo ko. Kan in rel lo thong ni pasar pasarih kum ah kei tla khatak thong ni pasarih pariat kum ah khatak tahan ah kan i sa kan tong ve si. Rel cawk si lo. Ka rel lo ding. Innsang kan har law law ti lo cu rel ding a um lo si mei. Ka rel pha pha ṭheu kha caan caan le zan nan khan ah. Mara ti kha hi kan nun ah thleng ve ṭheu. A rong kan bawl hnu ka lai Mara ti kha hi kan nun ah kan innsang ah thleng thei thotho si. Israel pawl cu tidai in an tum le an hngir ṭeu nau nau tidai an zar le an thin heng deuh deuh. Tuisun in na harsat na buainak khi na pa rak thleng ka ce na harsat na buainak hi rong ruat hna. Ti re thei tu van lam zam in hoi lo ni sawn aw. Moses hal cu na van lam a zoh la na Pathian in na kiang hrol cia aw ti. Moses na kiang hrol cia la lai Mara ti kha cu ti thaw tak ah cang la na Pathian sunglawi se. Kan nun i khamuai ngau tuar thei lo ti kopi tuar harsa kha tak khal hi a thi sin nan thei cu van lam zam sal tho tho si. Cucun Pathian in teinak in coter sal a si cu. An va feh vi va ve ai kut ta ai sin Thla tlin na tur ni 15 duh ah a ti. Cucu thla hnih le hrek tinak a si. Aigupta ram si thla hnih le hrek an fen khui tawn na thleng la la pathumnak Exodus bung le cang thum. Si thlaler ram, si nelrawn ram, si timi cu sual tinak a si. Si thlaler ram, ramro ram car an va thleng i Israel pawl in ei ding an nei lo lai. An mam mam a cem la lai. Moses nih an vui vai la. Heta ei tur nei lo in maw kan thiang. Aigupta kan om lai ah sabel bula kan ṭhut lai le changkham khop ah kan ei lai kha kan va ngai tak e. Heta cawlon maw kan thiang an ti. Kan zum lo lutuk. Israel pawl in Egypt ram i sangpuar zet kan ei lai le tlai zet kan ei lai le sabel ke kan to lai kha kan va ngai em an ti hau kho. Kai le puar te sabel tiang an tam i sang khop kha men ei ka zum lo. Sal Simon si. Asinain tluksiatnak hin cun tluksiatnak cun siang a sualpi theu pianthar hlan in nun tla mi a ngai kan tho kho. Satan san si kan luat pei kan pianthar pa kan lung a awi tuk nain kan lung a awi tuk nain kan tluksiat taktak cu kan rak tan zong Egypt sal tla hi kan ngai sal theu si. Egypt tiang sabel bul kan to lai. Tluksiat cun hei kan tlangval lai pian kan rak in lai le cuvek fala kan rak tuai lai le cuvek motor ka rak mawn lai ti thuphan thai ngai wan te wa tluksiat cun. Thungai ko sikuzin ngai ol te. Nun a tuk siat tak cun sikuzin hisab na ringawt ngaihtuah na ringawt pok kan lung len preaching kan tluk chiat chuan. Aigupta kan ngai le ṭhin. Israel mi hna cu Aigupta ram ah an chuak a, thla hnih le a chanve an chuah hnu in Aigupta ram ah kir ve an duh an ngai ve ṭhin an i kha. Mara tikah khan Egypt ram an ngai, Tipi Sen kha an ngai, Sithalia ram kha Aigupta an ngai thotho. Mi tam tak pian cu kan pian thar thlan hrawng Egypt ram Egypt hang kan ngai cing cing Egypt hang a kan cio cing cing. Silo maw Egypt rawl kan hiar sa cing cing. Hi tawk i ka hnirh mi cu Israel pawl par i ka thin he tuk mi cu ziang si ti le. Rilrawnnak an ton i tidai in ding an nei lo i harsatnak mangbangnak an ton ve ten Mosia ro ri an vui vai Mosia pa ro ri an thin he. Mosia pa ri vui vai le thin le Mosia hram cu an thiam viau nain Moses ram i thlacam thiam pakhat kha an um lo i an ngei taktak a si. Mai pastor tlinlam na mua rel ding thei ring, pastor hram na mua rel ding thei ring, an tlaksam na mua sim ding chan bang lo nei ring si, an ram i thlacam nak cang thiam lo suk tu si phan ma ngai lo. Na rong bawl tu tlinlam na rel ding na thei pang tam pau le a ram i thlacam ding na nei tam ti na si. Israel mi pawl in Moses hi an vui i an hram ringring a rak i thlacam sak thei cu pakhat khan um tam. Hiti zawn khat lam ka vun sim la la ding. Asile sia so Egypt pawl in sorry Israel pawl in hi lawma mi Moses hi an rinsan. Zia so Egypt Egypt Zia so Israel pawl in hi lawma mi Moses hi an rinsan i Moses hi an aku. Evan nge Israel mi te Moses cu te ko ba an in hna ngam a he te ko ba an rinsan a eng ti nge Moses cu he an vui le ṭhin. Moses an rinsan tuk le an hna awk tuk nak ziang a si ti le Moses in Israel pawl hrang Pathian a kawh tin ten Pathian a chak vai an ring. Cu Israel pawl in Pathian para man in Moses para an ṭhum deuh sawn si. Israel pawl in Pathian para joy para an ṭhum deuh. Moses par an ṭhim deuh ko. Moses Sinai tlang i ni sawm le hung ca chung hmanh ah an ngak thei lo. Pathian par ṭhum in Moses par an ṭhum aw. Hruaitu par i ṭhum aw kha tak a si. Asian khatlam zong ah Israel mi pawl Moses par i an ṭhum aw i khatlam ahcun thil si thei lai si ziah ruangah Moses in Israel pawl hal Pathian a kawh tin te Pathian chang. Cu vekin kan pa tla pawl kan i an tu le pawl hrangah an member pawl hrangah Pathian in kawh Pathian cangvai tir thei ringringtu pastor na hi a va nuam zik em ka ti. Kan nunnak in thawi dam tu ding Pathian ko thei ringringtu pastor nih tla hi kawhhran hlawhtling kawhhran thluachuah kan si. Mosia bangin le engtin an nei lo an rel rawng i Aigupta an hlam la la. Pianthar nu a ti rawl ei ding ka salu ma thei maw? Thei tu. 28 kum ah Tahan ah innsan man thong lei nga, electric man thong ni sanga, thlangda thong thong lei sarih le sanga pek man kan nei lo. Thong lei thum lawng kan nei, inn man le electric man pek a dai lo. Kan nu a si sunnak ding voi kan si do a zariat cumi dai man kan nei lo. Rung tong ning te ve rak se ka tuai ni ka ta futi nau khan in nang man kan nei lo. Cumi tlun si kan cha ve. Kan car taktak a si mei. Ka beidong hi a dong taktak si cuang lai cu. Dong ti men a dai lo. Kan nu tlai ka hmai song lutuk. Mai ka ti oi ne. Ka lo hmai song tuk i ngai da maw maw ka ti ka ti ngai nak thei lo. Sia mo i hmai song na am si ti. Mipa sual ka si tikah harsa tuk in sang ka cu kei nupi ka hmai song mei cu. Har ngai ngai. Kan rau lo. Pianthar ve lo rongbawl nu a rem rau tai u theu ko. Pathian tai pianthar nu ah rongbawl nu mi a rem lai ho ko. Thla kan cam re lo kan um lo ne ki mi a rel san za tau ma ko. Cu nek caan cu in dak hlik sak caan si sawn. A min sunglawi seh. Cu nek caan cu sami buai dak hlik caan si sawn ho ko. Cu ve ke beidong lo si sami buai ong theu cu thasuak pe tla lo sawn mi. Pathian kan au reng pawn hrelo anga a biruk caang a um a, a caan Pathian in min rem ṭhin a, kan nun a ti ro ṭhin a. Mahse cu Pathian in min lo fiah lai khi an i zawng a hmantlak kan nih le nih lo te. Israel pawl kan an be dong nguai ngo. Van lam in siang tan dong la la. Thei dah lo, hmu dah lo, mana sang hi ziah si ti kan hmu dah lo, kan thei dah lo mi mana sang le vanim sa in a run chawm khom ve. Pathian sunglawi seh. Kan Pathian in ziah tin a run chawm kha zing nisuak hlan ah ngai aw zing nisuak hlan ah nan buk ihsin nan va feh ding i mana sang nan va sar ding voi khat ah ni khat daih lo in nan sar ding a ti siang a ti nisuak hnu ah nan inn sungah mana sang kan run pe ti maw nisuak hlan teng teng ah nan inn sungah sar a ti lo nisuak hlan teng teng nan inn sin nan va sar nan va suak ding a ti voi khat ah ni khat daih lo a ti Israel mi pawl cun an taksa damnak an taksa nunnak dingah hmuh theihmi mana sang nitin an ser a ṭul. Kannih zumtu cun taksa rang lawng si nawn lo, thlarau hrang le taksa hrang ah hmuh theih lomi mana sang zing tin inn suahsan i ser dingah in duh ve a si. A min sunglawi seh. Mai inn sung suahsan i zing tin nisuah ran ah thlarau lam mana ser dingah in duh. A fiang thei maw? Voi khat ah ni sian dei ti ni khat daih lawng ni hnih daih nan ser pang le a thu thlu ding a ti. Cu ruah Israel pawl cu nitin pumpuar kha van hmuh theih nak ding ah siang a ṭul. Siang vek an i hmun lai kha le siang vek an thazaang a coh kha le zing tin ni sual hlan ah mana sang an ser lo cun an ril rawk me si kha. Zumtu mi piangthar dik tak khal hi thlarau lam hahdamnak, thlarau lam i tleinak, thlarau lam i ṭhanhnem pi tlinnak dingah i a hmun tuah lo le zing tin inn sung hlum le ihkhun suahsan i mana sang sang na Bawipa ning duh ve si. Zing tin mana sang a sartu tlasam an um ta lo. Taksa nih mi nai sumpai nei lo le taksa da nih mi nai rep le thlarau dan an lung awi deuh thotho. Taksa da nih paisa nei nai an hna mi an lian thotho an thau so lo. Pathian sunglawi seh. Voi khat ah ni khat dai lawng nan sar ding a ti. An duh lo i voi khat cu ni hnih dai an sar i kan um thlu ti. A lung thlu ti hap ko. Kan nih cu zing khat i mana kan sar mi zak ni ta kan ring cu te. Cuna kan thut thlu. Kan tiang um kan nuam an ti thei lo. Ko upa pawl Zing thlacam te kan va tong dah lo he bibi. Kawhran upa nu upa sin cu ziang ziang nan si. Mino upa ti ve ziang ziang nan si. Laireltu ding lawng nan si lo. Thlacam kala hruaitu ding, khawm kala hruaitu ding siang kim ah zohchuk ta hma hruaitu na si maw kan si. A me ting lo a thunei ca ol e. Israel pawl cu ziang mana sang an sar hmuh theimi mana sang pumpuarnak lawng a si. Kan nih sak ding cu hmuh thei lomi mana sang taksa thinlung thlarau hahdamnak tu thlarau a si. Cu ruang voi khat si khat mana sang na sar ri zang ti rel ri hla a lun thlu theu kha. Na rel ruang cing cing kha hei ane na bik ah kan rualpai thazaang ngah na bik a nen na bik Sialor nan Solomon hin thazaang ngah thei tuk mi ka nei ani. Ai siak so cu lo thazaang cu na ngah thei. An nen na nan ti thazaang na ngah thei. A nen na bik ahcun a um ṭha la ngen ngen in Exodus bung 17 caang 10 in caang 13 tiang ah kan zoh ding. Israel mi pawl cu an feh vivo i Bawipa Pathian a lak i cawm a tum nawn lo i a lak i rawl pek a tum nawn lo i a lak in tidai thlum a lak in mana sang le vanim sa pek a tum nawn lo i a lak in ral neh sak a tum nawn lo. An feh vivo deuh i an rei deuh thang cu sian ti thlang tu cun ral nan do thlang ding i nan rawl cu nan ral hi an si ding. Ral nan det tam le rawl nan mu tam ding. Ral thilri nan lak le thluachuah nan co tam ding. Ral nan mah te nan do thlang ding a ti. Piangtharnak ah Bawipa Pathian nih Jesuh Khrih an ti sak thlu. Kan nih fel le thianghlim tu loin Jesuh Khrih mi fel mi thiang le in pom sak i kan nih tuah tuan te lo Jesuh Khrih mi chia in pom sak i thawhsalnak Jesuh Khrih mi thi thawsal in pom sak. Kan nih ti lo siang man tu lo asinain Israel pawl khal Egypt ram in an suak i thla thum thla li hrawng an feh cin cun tu cun ral nan do thlang ding i nan ral pawl cu nan rawl an si ding thluachuah co nan nan le ral nan teh tam a ṭul ti a si. Cu vekin Kan piantharnak ah kei nih ti lam an i lo ti zakhat ah thawngkhat in an hmaan. Asinain mi piangthar dik tak in thluachuah kan co le co lo ti cu Bawipa nih a nang in pek in tum nawn lo kan ṭuan man pek in tum thlang a si. A min sunglawi seh. Cu rundamnak Christian nun hi bang hlah kaw. Rundamnak kan ti ti lam si to mun in amen ti lawng kha kan thiam conak a si. Christian nun cun kanmah rori ral do ding ah in duh. Tuisun kan rak lo James bung li cang sarihnak ah Pathian thu tu numala diabol cu do dah lu Satan cu dahu ti ram ni si. Ral kan do sia ral kan do ding tisa ral kan do ding thlarau sual kan do ding fakte. Kan tu nih Amalek ral tla kan do ṭul. Ral nan do thlang a lak i cawm tuk nawn Pathian in. Cun mi piangthar kum nih kum khat piangthar rei zo, thla li ma piangthar rei zo. Direct in Pathian a lak i cawm tuk nawn lo. Nitin ral do ne duh ve thlang si. Zing tin biakinn i thlarau ral a do tam tu. Nitin ral a do tam tu nitin thluachuah co ve si thlarau lam a ral co ve si. Cucu thutak hlan, thutak hlawm, thutak buru a si cu. Israel pawl nih Pathian thu pahnih a cah. Engtik ma in theihngilh lo tu ti le engtik ah ma in hriat tawh lo tu siang tik man in nan theihngilh lo ding mi le siang tik khan in nan theih nawn lo ding mi tiah thil pahnih a cah. Hinah hin siang si cu cu tiah lo su sinah a thei nan um cungah si lo lo su tu su siang ti khan in nan theihngilh lo ding mi tiah cah mi cu siang a si. Nan thazaang cah lo lai, in rilṭam lai le in coh lai ah, in mang an beidon lai ah ron do ṭhin tu cu nanmah ro do ringring tu Amalek ral pawl i siang ti hmanh ah theihngilh hlah u ti. Israel Amalek hi an do ringring i asinain Israel in an neh ringring nain Amalek hin sungkhan ti an nei cuang lo. Engtikah mah Amalek an tlawm cuang lo ah remcang dang zong in Israel mi te an do leh ṭhin. Cu bang engtikah mah Amalek an theihngilh su nan ral min lo lai lo do theu don si kha ti. Cu in Bawipa Pathian zumtu kan nun i thu in cami siang si. Siang te mana ti saral Satan ral in theihngilh lo ding si. Tuisun ah Satan in zu in ding a lo khen ding a lo khen te lo ta si thei. Tuisun ah Satan in khen na ne ta si thei. Tuisun i Satan in khen na ne i ruangah khala Satan a sungkhan a si lo. Remcannak dang hawl in khami mang tho tho khan a lo bei sal ding si. A fiang thei maw? Ka sim dan a fiang lo bang. A fiang maw? E feng le fiang ti he nu. Ti ruari ti chua chi ti dua ti ti zo lai. Israel pawl cun Amalek ral cu an do ne theu na Amalek pawl sungkha tu loin remcannak hawl in an do sal ring. Cucu siang si tuisun ah Satan in vante hi nunau le tlu sia dingin Satan in hna a ṭuan i fala ṭhatak tluksiatnak dingah thang a kam. Asinain tuisun ah vante hi fala a tlu si lo. Satan a neh kan ti ka taw zong in thlemnak a neh. Tuisun i Satan in vante a thlem thei lo i vante in tuisun i Satan a neh ruah Satan i a sungkha si lam lam dah kaw hmun dang ah khuadang ah remcannak dang hawl in cu thotho a thlem ding. Curuah remcannak hawl lo do ring tu Amalek pawl hi engtikah mah in theihngilh tur an ti lo a ti. A fiang maw? Tuisun i Satan kan do le ruah sungkhan si lo remcannak dang hawl ring san si. Curuah siang tik hmanh ah Satan i thlemnak hngilh hlah u. A pahnihnak engtikah mah in hre tawh lovang a ti cu siang si. Kanaan ram in luh hun ah cun engtikah mah Amalek ho rengreng in hre tawh lovang a ti. Ziang ruangah Kanaan ram ah Amalek khat hmanh an um lo. Kanaan ram Amalek ral do a ṭul nawn lo. Ziang ruangah so Amalek an um nawn lo mi Kanaan ah cun Israel pawl in Amalek ral an do cu Kanaan ram an luh hlan sung muahmuah Amalek ral do a ṭul. Vanram kan thlen tikah Satan ral le tisa ral hi do a ṭul nawn lo. Tisa ral le Satan ral kan do ca cu tui ca van kan thlen a si. Curuah Christian cu thuthuar men a ngah nawn lo i nitin ral do ding kan si. Van thlen hnu ah ral do a ṭul nawn lo pi. Van thlen hnu ah sungkaw a ṭul nawn lo. Van thlen hnu ah ral a ṭul nawn lo. Van thlen hnu ah zing thlacam a ṭul nawn lo. Tui ca hi do caan si. Pathian sunglawi seh. Thuthuang nun a ngah lo. Chandamnak ke nih ti lam an i lo ti ringtu na pawl la mei mei cia ti lo. Chandamnak kei nih ti lam an i lo ti za ah sa khan ding ma seh ringtu nun ve thung ahcun keimah nih ngei hi ti tu rata min phu ta ni. Le Amalek ral thawn an do i Ziah nih Amalek ral thawn an do? Mosi cun tlangpar ah a kut a thlir i Joshua le a ralkap pawl in ral cu an va do i Mosi cu a kut a thlir i a kut a kham tuk i a kut a thlir thei lo a kut a kut in a vun thlak suai so le ral pawl in an rak nor i malte a vun thlir sa le Joshua le ralkap pawl in ral pawl an hei nor ve i a kut a thlah le an rak nor i an thai le an hei nor ve cingcing a va bak hi vek thil um thei kut thlir timi cu ziang a si kawl let biak kan ti si lo maw let biak timi cu ziang a si surrender si lo maw handshake ralkap pawl in hey ti ti cu kan let biak cu ziang si na kut ah ka um na duh le i that thei na duh le i kai thei na duh le i ka taw i chom thei ti nak a si let biak timi cu na kut sungah ka um na duh duh ni ti thei ti ngaihnak um nawn lo surrender ti nak si si lo maw Moses cu Lalpa Pathian hma ah Pathian hmai ah surrender i a let miau i a pumlum in Bawipa na kut ah kan um a si tiah surrender aw Bawipa mai a let miau te sung hmuah hmuah Amalek ral am do i Bawipa mai a let miau thei nawn lo i a kut a thlah le ral in an rak nawr cingcing a si kha Bawipa mai a kun lut tam i piang Bawipa mai surrender tam i piang Bawipa mai kutthlir tam i piang Bawipa mai tlawmnak te piang in leitlun ah nehnak an co lo a si. Pathian sunglawi seh. Thlacam dah lo le Pathian mai surrender dah lo le kun dah lo in leitlun khan ah nehnak an co thei dah lo. Bawi pawl hmai khuk bil i ar ken in tlon cu zo ṭul lo. Bawipa hmai ah na khuk bil sawn la bawi le lal pawl hmai kal thu nei tu Pathian in nehnak lo pe sawn ding a si. Jacob cun Jacob cun Esau ton a ṭih tuk Esau a tong ngam lo i Esau ton hi a ngam lo a ṭih a ṭih a khor thlo thlo. Asinain a u Esau a ṭih tukmi Esau a ton hlan ah Pathian thawn an bual hmaisa i Jacob in Pathian a buan neh ve tein a ṭih tukmi Esau le Pathian in nehnak a phuan sak hnga a si. Pathian sunglawi seh. Cu ruah leicun kan piah na mu phisin na milian le bawi tlon a ṭul lo. Bawipa hi phisin hmaisa ta seh Bawipa kan phisin ma cu Bawipa kan phisin tuk a si. A min sunglawi seh. Luan ni tin Bawipa hmai surrender tam tu pian leitlun ah ral an ti a si. Moses cun Moses cun a ban a thlir te lo a ban a kham tuk in cutikah Aaron le Hur in Ekheia hotu pakhat ti ve si hete mu hotu cu a ban te thlir the na luan lo ti suai ai ai a ban a thak suai so tiah an nau tan maw an ni san maw ti san lam lam la Mosia bar kham a bar thlir the ton lo ve te Aaron le Hur in a ban khat lam khat lam in an va thlir pi sun vu a ban um kel te na um Exodus bung le sarin chang kha hlei thumnak tiang a ban um kel te sun vu a um i cule ral an ne Pathian sung seh ring tu nun ah a ne bi ka lo cha mi cu ring tu nun ah thupi mi cu pakhat le pakhat ban thlir sak awk hi si kan te cu ban thlir sak lo kan vok sal sak lam cu si lo maw pakhat ban thlir te lo thlir piu si kan chairman pa khawm thei lo i a thlarau a chau in a tlusia si le hi vek hi maw chairman cu khawm an khawm thei non vel lo chairman kha tlar a pian thar ka zum lo ti lam lam in cutin tiang le nehnak nan co ke chairman ti le nehnak nan co ding pastor dan mo upa dan sawm khawm in e chairman pa nan rak dam maw zingah nan dam lo te mo si pen lam le hung lang the non si lo hi Zeitin na kha thlacamnak kan nei u te Bible ta siar piau la thla ta cham piau kha Pathian mai ba thlir piak u si. Na fanu na fapa tu ma piang thar i tu tu me lungawi ve lungawi ring ring lo men thei a khawm the no le thla cham the no le nau kan in tihsan lo me hna. E mama mami e na tinge i piang thar lo mi he te na chu i piang thar da don he ka ho teu i tong ta ya mu Koi ke man Bible kan share e ti in Pathian ma ku bil thla cham piau la a ban thlir ko sun ko ne na kan cham ding. Curuah pakhat le pakhat ban thlir ruang thupi ngaingai si. An nau ta lo. An nih lo. Curuangah Christian kan nitin nun ah miluat kan si nu in kan nun ah harsatnak phunphun a thleng thei na. Cu harsatnak maw pi si ding cun Moses in van lam ah khun a thlir van lam a zoh i Amalek ral kal do nih sak tho si. Van lam zoh in nehnak sunglawi, van lam zoh hi harsatnak le buainak phisinak a ṭha bik. A pahnihnak ah kan harsatnak le buainak maw phisin thei dingah van lam zoh lawng si loin Minung dan khan in phan le phan ban thlir tuk in nehnak thotho a si. Kan caan lo i rel sio lo in ban kan thlir tuk sawm ke u. Tuiṭum crusade camping nak ah tuiṭum crusade nak ah Pathian sunlawinak ding in ṭan na theitu, ban in thlirpi theitu na si lo khale ka ban in vawngpitu cu si lo na cu le khom Christian nun zia um a si ding. Kan nih cu camping crusade ah a ṭang theitu kan si lo i mi ban thlirsak theitu kan si lo hmanh ah a vawktu hi kan si lo ding. Ṭanpi theitu le ban thlirsak theitu kan si lo hmanh ah vawktu si lo hi kan zuam kei u. Pathian tu kan sa dang thang ka sum ram seh. Amen.